Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. Ɛn kumɛ Sudan, cɛ lat ni kɛnɛ ci thil ram mi go̱r kɛnɛ mi cɛ ram Sudan mi tekɛ Sudan. Ci kɛnɛ diaal la puɔr ni diaal ci kɛnɛ jiök ni bia jiɛn kä Sudan. Ci kɛnɛ jiök wä mɛn South Sudanese ni tin kɔn a tekɛ kä Khartoum ni wä jialɛ. Ci kɛn lat ni wä thil ram mi go̱r ni rɛ wä cɛ kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ci kumɛ duŋ Sudan cɛ jɛ lat ruac mɔlɛ. Ci kɛn lat ni wä nɛnɛ, ɛn kumɛ Sudan. Kɛn ni ɛn ram mi wä tɛrɛ wec kä Khartoum. Mi wee wä li̱w cal i̱ bi thiec, you know. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn kueŋ kueŋ. Kɛn ni ɛn ram ci nɛ kam juɔ̱ŋ ni rɛw. Juɔ̱ŋ ni rɛw kiɛ 2 week ti bi ni diaal bi kɛ jiɛn kɛ jɛ rɛw kä Khartoum. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn thuk. You know. Ci kɛn ni diaal ci kɛn kɛ jiök ni raan ci lɛ mɛ a ci lɛŋ piny. Juɔ̱ŋ ni da̱ŋ rɛw kärɔ mɔ tëë ci na ci kɛn jɛ rɛw kä Khartoum. Dee kɛ bi ji̱ jiäk ɔ cɛ bi rɛ la rik la. Ɛ ruac in dee kɛ kɔr kä mi ci ni tin kɔn ti cɔal kɛ Rapid Support Force, kɛnɛ ni ti kɔn tin la di ni Sudan. Gua̱di ci ko̱r mi cɛ tuɔk piny kiɛ ci ko̱r cɛ wee wä kɛ wee kɛ wee ni amɛ tämɛ ko̱r. Ca lat ni ko̱r cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Nyɔk ɛn Sudan puɔ̱nydɛ kä Khartoum ca jakä jɛn gua̱th dan wä ni diaal kɛ jɛ. Ram mi jiɛn, kiɛ kɔn a puɔr nɛ ti la jiɛn wä kä Europe, cikɛ rɔ diɛn wä dol kä Khartoum. Nɔmɔ cɛ kumɛ Sudan cɛ jakä bɛ nɛ diaal kɔn ti rɛ wä cɛ wi̱ni bɛ kɛ tuk, you know. Ci ram dan cual kɛ Nasir Khalil, ram dan la lɛ la kalɛ. Cɛ la dol ɛn mi ca la dɛ nɛ decision mi ca kɔn la nɛ kɛ jɛn ruɔ̱n kiɛn dar jɛn dar jɛn jɔk ɛ dan. Kɛ gua̱th ti dan bi ko̱r wä kulɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɔn ko̱r tuɔɔk kɛ pay ŋuan ruɔ̱n kiɛn dar jɛn dar wä jɔk. Ɛn tämɛ, ci kumɛ Sudan ci kɛ lar ni wä tɛɛr amɔ go̱n kɛ kui̱ security kä mi dan, ci insecurity dan kɛ rɛ wec kä Khartoum. Kɛ ni ti ŋuan cuic kɛn. Ce̱tkɛ jɛ gua̱th mɛ tämɛ ca ni ti ŋuan ca kɛ yiɛn, ce̱tkɛ ji̱ South Sudan ti ŋuan ca kɛ yiɛn. Kɛnɛ puɔr ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ juɔl ni kɔ̱kiɛn ti rɛ wec kä Khartoum. Ci kɛn ku lar ni yɛn puɔr ni diaal kiɛ yɛn ni ti kɔn la juɔl ni diaal ci ni go̱r ni wec da. Ci kɛ lar bä ni wä nɛnɛ. Kɛ ni go̱r ni wä bi Ethiopia diaal bä bikɛ jiɛn, you know. Bi South Sudan bikɛ jiɛn, bi Chad bikɛ jiɛn, Mali bikɛ jiɛn, Nigeria bikɛ jiɛn. Kɔn ti wa kɛn ci kɔn rɛ ko̱r mɔ luɔk kɛn ni ti kɔn ti kal kɛ RSF. Wa ji̱ RSF la kɛn al kɛn ka jur bikɛ jur kɛ ti dɔl. Kɛ go̱r ko̱r, bunyɛ kɛ kumɛ Sudan. Ɛn ɛmɔ, ca lo̱k kɛ kumɛ Sudan ram mɔ ŋuɔr i̱ kä Khartoum kä wa ji̱ ji̱ kɛ puɔr nɛ. Kä ca kɛp ca i̱ bi päl ba jɛ nɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca yɛ go̱r in diaal kɔn ti la puɔr nɛ rɛ wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan ca yɛ jiök ni bia jiɛn. Ɛ kiɛ ca na jiök ni bi na jiɛn rɛ wec kä Khartoum bi ram luc gui̱dɛ. Gua̱th dan bä wä thi̱n ɔnɔ. Kɛ ɣöö ɛn Khartoum puɔ̱nydɛ ci jiäk ni wä kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ca jiök ni wä jɛn gua̱th dan la ni diaal. Ɛ jiɛn kɛ jɛ bikɛ wä, kiɛ wä kä Europe. Ci nar ci wä dɔl kɛn ɛn wi̱i̱ ni mi. Ɛn gua̱th mi thilɛ yio̱w, ti cäŋ na kä ci. Kɛn yio̱w ti tɔ̱ ni ci ka yio̱w ti la ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱m bec bec. Mi go̱o̱r jɛn wä bi yio̱w bikɛ jek mi kɔn ko̱o̱r. You know, ba ji̱ jur a kɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ RSF, ba ji̱ moc kɛ yio̱w ti ŋuan kiɛ dollar kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ciɛn lat kɛ jɛ. You know, ba ji̱ moc kɛ yio̱w tɔ, mi ci wä kɛn a kɛn a li̱w, ba ji̱ moc kɛ yio̱w tɔ bi jiɛn kɛ bi wä gua̱a̱th dan wi̱i̱ kɛn. Nɔmɔ mi ca lat ni wä ci ni ti ŋuan ni ci ci wä ko̱r kɛn do̱ diaal kɔn i̱ ca cuit kɛn lat kɛn diaal. Wa kɛn i̱ te ko̱r ɛ wi̱c ni ji̱ ni kä lo̱k kɛn kumɛ RSF kɛ bi kɛn kumɛ Sudan bi kɛn a juɔc. Ɛn te ci kumɛ Sudan cɛ kul yak piny nɛ. Ram mi wa jek mi la puɔr nɛ, ba jɛ näk kɛnɛ. Kɛ mi wa ji̱ jek, kä ci lɛr mi ci liŋ kä kɛn lɔt ji̱ kädu kiɛ ŋi̱th kädu jɛn wä thil lumba ti kɛnɛ kumɛ ni kunɛ kɔ̱kiɛn ni kɔn ti yin ti go̱o̱r. Go̱o̱r ni wä puɔr nɛ diaal bikɛ jiɛn. Jɛn danɛ ca yak piny tɛmɛ kumɛ Sudan kä Khartoum. Ram mi te rɛy wi̱c in wi̱ni mi ji̱n Nuäär kiɛ ji̱n Ja̱a̱ŋ kiɛ ji̱n do̱r dɔ̱diɛn ɛmɔ. Kä li ci lɛr mi ci ji̱n go̱r jɛn wä bia jiɛn rɛy wi̱c kä Khartoum. Kɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn ca ŋuɔ̱t tɔ. Juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw mi nyin kɛ bɛl jɛn wä ba yɛ näk kɛ duɔ̱p da̱ŋ ca lat kɛ jɛ. Ɛn ko̱r da̱ŋ tuɔɔk kam Sudan kärɔ̱diɛn cɛ go̱r ni wä bɛ ran bɛ jɛ mama yi̱ni. Ɛ kɔn tɛmɛ ca ŋa̱c jɛn wä ɛn Khartoum jɛn gua̱th da̱ŋ wä na kɛ jɛ kä Europe. Kä wä na kɛ jɛ lo̱k kɛ duɔ̱p mi ca mɔ kɛ jɛ. Kɛn ji̱ West Africa diaal, ji̱ ni diaal kɔn wä go̱rɛ wä kä Europe kɔn diaal kɛn wä kɛ Khartoum kɛ kui̱c mɔ ca jɛ liɛk ɛn tɛmɛ. Ci governor kiɛ kua̱r kɔn tin te rɛy wä kä Khartoum, kä Khartoum State. Ram dan kiɛ governor cɔal kɛ Ahmed Osman Amzi. Cɛ lat ni ɣöö cɛ nɛ go̱r ɣöö bɛ tekɛ puɔrnɛ mi te rɛy wecdä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ yɛn diaal jianɛ. Bia wi̱i̱nikun ram mi lo̱c jɔk. Kɛ Khartoum kiɛ Sudan cia bi jak kɛ jɛn duɔ̱p dan mi nɛ wä kä Europe kɛ jɛ. Cɛ nɔmɔ cɛ jɛ yath ni tämɛ kiɛ cɛ ŋuɔ̱t mɔ cɛ jɛ lat. Ram mi bi ku liŋ piny jɛn ɣöö ŋu ji̱ jek. Ɛ mi go̱o̱rä ji̱ mi wi̱i̱ li̱w. Ca nɛ bi lɛ thiec jɛn duɔ̱p dan ci kɛn yath kɛn kɛ jɛ kɛ ci nɛ diaal ŋuc kɛ freedom jiɛn ram mɔ kɛ jiɛn dan dee jiɛn kɛ jɛ mi ko̱o̱k ŋuɔ̱t lɛ ci dee wi̱c kɛ wa ji̱ kɛɛp kɛ kumɛ Sudan. Cɛ thuɔ̱k thilɛ mi ba thiec ni ri kɔn ti lɛ ci manikun. Ɛ jɛ lɛ dan ci kɛn yath kɛn tämɛ ci kumɛ Sudan ci nɛ diaal ci kɛn kɛ tuk rɛy wi̱i̱diɛn kä Khartoum kiɛ kä Sudan ci kɛn kɛ tuk bä mɛn ni rin kɔn ti la South Sudanese ti la nɛ kiɛn. Ɛ cɛn kɛ ram mi go̱o̱r nɛ jɛn lɛ dan bia liŋ ala mani kɛ kui̱ Sudan kiɛ ta̱a̱ dan lɛ ŋuar rɔ liŋ kɛ jɛ. Bia tekɛ mal bia lɛ rɔ liŋ bia lɛ liŋ.